Kedamtang Bhomti arni, arni kangsam porphai throk ra chitim apor malom, Bokajan AJYCP methang sai hem along karlitang Rosmita Hojai aphan chikimo ponsi milur chekai pon asai dengpon pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad thihek pen AJYCP Bokajan Regional Committee atum pen chepatirpi ponsi arni kangsam apor methang sai hem along kachikimo lapen milur kekai pon asai kedeng pon along AJYCP Bokajan Regional Committee amaiphu Sandip Saikia, AJYCP CEC klembang Jitu Phukan, Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong amephu Barim Ingti, AJYCP bidisar Horen Ingti, Dulal Gogoi, Waisong Terang atum chetongdun. Dima Hasao longri along kedo karlitang Rosmita Hojai alangli Delhi along RRB satlang ketokdun ahut kopai kelangno ajok pangthek thekthe atum apran armudetsi kithitang abang arpu Jharkhand alongri alongsi longponlo. Laso aputhak ningduk chepaklang ponsi malomso apor ingsamri pen chikimo ponsi milur chekai ponlo pusi Phukan asangho pen pachini ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.